Pang D5 ata. Makanyan e. O. Gamitan ku e. Kasi babaluktot ku lalam e. Ah, makanyan. Kasi mabaluktot lalam din e. Milako la rin, di ba, pasala. O. Ay, at mipanik ya. Makanyan mu rin gawan ta ketang. Pero mapilan ya mu. Mamangut ku pang kuayan. Potang. Ano yung ginamit ng yero kanyan e? Pito-pito. Baabut mu kay kuya. Ano yan, pito? Pito-pito yan yan e. Pito yan, pito. Ah, pito po. Kayo, makulit la pa din. Dapat gas la rin e. Marinang salita. Makanta, makaya din ang anggi, o, alam mo, o. Mikay na pang anggi na tang. O, miluba la pang anggi. Dapat gas. Makanta, makanyan. Makanyan yung walas na tang, katang kay. Sa, magkaya ka rin na tang. O, magdos ya ka rin. 8 ya kilub. Paano tang gagad gas? Pito-pito yung kaya, kaya, e. Kaya mo kita tayong daan din, yung dahil, e. Okay lang ka ba? Bigyan mo. Lagyan mo sa baso. Wow. Pinakit dalawa, e. Si Lolo. Lalo na pag mapalitang, maka-dehydrate. At least may minum tang danum. Tagay, Soren. Tagay tubig. Sige, kaya bigay mo sa kanya. Baby pa siya. Akin muna na. Ay, bibigyan ka ni kuya. Kulay blue. Alisin mo na ito, siya. Bago mo palagal na e. Alisin mo na, alisin mo na. Thank you, kuya. Atali. E, sino ya? Kumakain niya. Baka anam ya o pitu ya keni na tang. Ha? Pakanyan pitu. Ito, itong sukad tamu. Wa. Baka yari ne, lipat ta na ne yung makanta ne. Wa. Metung mu rin makanyan. Makanyan. Gang bakanyan niya, di ba? Pakanyan, may pakanyan. Ay, nasaan? Keni pa, paligi na kanyan, ah. Keni ka paligi. O, pidalanan danum na po. Okay, libutad na. Ayan, mga bet. Ali na. Ay, makanyan ang gaya niyang kinin. Diretso, bang taki. Magduretso, makanyan na po. Gaya sa padiretso, puta. Tapong ka rin na. Wa, 2,000 na rin ang ginamit, oh. O, dakal ya ita, ta. At least, longko mo. 2,000 square meter. Makananing pamamupul kanita, tang. Misan niya mo, Kay. Matatlo yata yung pakwan. O yan, tatang tabi, ala na mo. Malati na lang. Na, malati. Ito pa meron, maragul la. Second, maragul la, patang katlo, patang kapat. Kaya, tetang kaya, mamurta pakwan, kaya pasalida na. O, dito pa, brenda na mo rin kayo, pati ba kinabang na lang. Ano? Pupunta. Ayaw. Saan punta, Arnalyn? Ah, lumulay kami kanyan. Ayusin mo nga yung pagkasaranan. Kapreskuhan ning lugar, oh.